Onu söyledikten sonra сэ иджы псалъэр Асият изот. Упсэу. Илъэситӏ хъуауэ Хасэм дэрэ дызэрыздэлажьэм къриубыдэу цӏыху бжыгъэ щэм щӏигъу хамэ къэрал, хамэ къалэхэм щыщу адыгэбзэр яджыну садолажьэ. Ехъулӏэныгъэ зы мыхьэнэншэ цӏыкӏу фӏэкӏа ямыӏэу щытми, дамэ къыстригъакӏэу, хэлъэт си гум кърилъхьэу, адэкӏэ адыгэбзэр згъэбэгъуэну, цӏыху нэхъыбэм езгъэщӏэну къару къызат. Абыкӏэ фӏыуэ дэӏэпыкъуэгъу къысхуэхъуар Хасэращи, икъукӏэ фӏыщӏэ яхузощӏ, Тхьэм фи мурадхэр адэкӏи къывигъэхъулӏэ, ди лъэпкъым и ӏуэху дахэ Тхьэм къытхузэпищэ. Си еджакӏуэхэм куэду сагъэгуфӏащ, сагъэгушхуащ. Си гуапэщ апхуэдиз цӏыхум ди бзэр тщӏарэт, ди щӏэныгъэм хэдгъэхъуарэт жаӏэу курсым къызэрекӏуалӏэм. Иджыпсту ди дерсхэм щыщ пычыгъуэ тӏэкӏурэ еджакӏуэхэм адыгэбзэм и махуэм хуагъэхьэзыра видеохэмрэ фэдгъэлъагъунщ.